Duhdawtmi nu le pa, u le nau tla, The Chin Times thuthang in cibai kan lo buk a si. Tuni cu June ni 2, 2026 tlawngkai ni hnih ni a si ih, tuzing kan hlawm aw dingmi thuthang pawl cu Modi in Aung San Suu Kyi thuhla Min Aung Hlaing hnen a sut thlam, Falam Kale karlak lengka an tlan sal ding. Kawl ralkap pawl Sawmiu ihsin Kanpetlet nor vivo, tulaifang Yangon, Mandalay le Kale vanzam man pawl, Ṭiau ihsin Falam tlung duhtu pawl hrang mawtaw an tawlrel sak. Salai Siang Cung Luai ih nganmi Falam ah hlawhfa pam a tlung. Modi in Min Aung Hlaing hnen lungawi thusimnak le hmailam an ṭuantlang dingmi pawl amai Facebook ah a ngan ti pawl le Falam ṭhansonak ding ka ruah dan timi Falam duhdawttu pacang pakhat ih an ka mipi au aw ti pawl tla an si ding. Modi in Aung San Suu Kyi thuhla Min Aung Hlaing hnen sut thlam, BBC report. Pi Aung San Suu Kyi ih thuhla India Prime Minister Modi in sut thlamnak a nei tiah India Foreign Secretary Vikram Misri in a sim. Mani June ni 1 ni ah Min Aung Hlaing le Modi an tonawk hnu media pholangnak ah Vikram Misri in a simmi a si. India Foreign Secretary cun Modi in cuti a suhnak san pawl tla cu kum a rei thlangmi Kawlram remdaihnak tawlrelnak thuhla ah a tlingtu pawl tel thei ve dingin Myanmar democracy lamzin par a thlen sal theinak hrang zaten tel thei dingin ti pawl a duhsan a si, tiah a ti. India le Myanmar karlak hnaṭuan tlang dan ding pawl hnahnawhnak si loin innhnen ram pakhat sinak ah Myanmar ram democracy timi thulu tangah a suhmi a si, tiah theih a si. Falam Kale lengka pawl tlan thlang ding. Falam ihsin Kale, Kale ihsin Falam lengka cu tlawngkai ni hnih ihsin tlawngkai ni nga ni tiang zarh khat ah vei li a tlan thlang ding, tiah tualsungmi hnen in theih a si. Minibus le saf pawl an tlan ding ih mawtaw cuan man cu mi pakhat ah ting 2 a si ih U Bawi Hre, A Lian le Tawngzalat kik pawl an tlan, an tan thok zo ih a rei hlanah Faizong ket khal in lengka a tlan ve cih ding, tiah theih a si. Cule thubet ah Ṭiau ihsin Falam tlung duh pawl hrang mawtaw tawlrel sak a si thu kan than aw zo ih Aizawl ihsin Zokhawthar Ṭiau tiang Sumo mawtaw to man kha mi pakhat ah 900 kiangkap hrawng a si ti tla theih a si. Falam, Tidim le Tonzang khuathum hrang Taluk in fang ṭan 8 bomnak pek. Kawl ralkap in tunaite ah a lak salmi Falam khua, Tidim peng le Tonzang khua ah a tlung saltu a cozah hnaṭuan le mipi hrangah fangfai ṭan 8 cu May 31 ah Kale a thleng zo ih bomnak a ngahmi khuathum ah zamrang zetin an kuat cih ding, tiah June ni 1 ni ah khan Kawl ralkap media pawl in an tarlang. Falam, Tidim le Tonzang a tlungtu a cozah hnaṭuan pawl le mipi pawl donmi fangfai ṭan 8 bomnak le innsaknak bungrua thilri pawl a caan khel ih kuat thei ding zuam rero a si ti tla in an than. Fangfai ṭan 8 cu May 31 ah Kawl ralkap vanzam pawl thawn Kale ah an hun phursomi a si. Kawl ralkap cun Falam khua kha April ni 25 ah siseh, Tonzang kha May ni 19 ah siseh, Tidim sawn cu Chin hriamkai in Tidim khua kap ding tivek thuthang ruangah ral an tlan ciami a si ih, atu ahcun Falam, Tidim le Tonzang ah mipi tampi an tlung rero zo a si. Kawl ralkap pawl Sawmiu ihsin Kanpetlet nor vivo. Mani June ni 1 ni sim lamah Ceuhṭhuhmiu hrambun Amah Ṭhah 268 Battalion ihsin ralkap mipum 100 hrawng cu thlanglam Laitlang Kanpetlet panin ralhmai an sial rero, tiah kan thuhram laknak in a tarlang. Cule mani zing lamah khan Sawmiu a thlengtu Kawl ralkap pawl hrangah meithal zian cerek, lamcaw le ralthuam hriamhrei tampi Y-12 le Y-8 vanzam thawn a thlak hai a si. Atu hri ahcun tualsung ah hriamkai pawl nasa zet an cangvai rero ruangah ralring tein um cio ding khat le khat an sim than aw rero laifang a si. Culawng si loin atu ah hin thlanglam Laitlang khuapi pawl a simi Matupi, Mindat le Kanpetlet ah Kawl ralkap cun bom nitin deuhthaw a thlak ringring ih, Makui Division ihsin Yaw phairawn ah ra in thlanglam Laitlang laksal thei ding a zuam rero laifang a si. Cuti ralhmai a sialnak ah ralkap thazaang 1000 ihsin 2000 ṭha, 3000 zik tiang a hmang tiah zumnak a um. Tulaifang Yangon, Mandalay le Kale vanzam toman pawl a tlangpi thu in kan sim than aw ding. Yangon ihsin Mandalay cu 320,000 hrawng a si. Yangon ihsin Kale cu 660,000 hrawng a si. Mandalay ihsin Kale cu Myanmar Airline a si le 477,500 in 530,000 hrawng a si. Cule India umtu hrangah tiah Delhi Aizawl kha Indigo flight ah booking cia a si le 7000 hrawng, zamrang duh a si le 9000 in 9500 hrawng a si ṭheu. Khualtlawn ni poksuak caan airline pawl ih rate ih zirin vanzam toman a tam a mal a thleng aw thei ruangah cuzat hrawng ti theihter awknak a si. Modi in Min Aung Hlaing hnen lungawi thusimnak le hmailam an ṭuantlang dingmi pawl amai Facebook ah a ngan. India le Myanmar ram cu meeting thupi zetzet an neih tlang hnu kap hnih ram pawlkomnak khauh zetin an nemhnget zo, tiah India lam thuthang pawl in an ngan. Min Aung Hlaing cu President a ṭuan hnu atu hi a veikhatnak ramleng a tlawnnak a si ih, President dinhmun in a veikhatnak ramleng tlawnnak ah India a hril ruangah kan uang aw zet, tiah India Prime Minister Modi cun amai Facebook ah a tarlang a si. Culawng si loin khualtlawn a thok tikah hmaisa bik ah Buddha Gaya ihsin hram a thok ruangah India le Myanmar karlak ih a thuk zetmi biaknak le nunphung pehzom awknak pawl langtertu a si ti khal in a ti. India Myanmar hotu pawl cun pawrsum leilawnnak, rare earth harhdamnak, pehkai awknak, nunphung rorah pawl khaisannak, thazaang pek awknak le bawm aw ton dan ding pawl an relkhawm thei ti pawl tla a tarlang. Kap hnih in tualsung remdaihnak, IT lam hnaṭuan tlangnak le tipi thuanthum humhualnak thuhla pawl le a dangdang khal ṭangkawp in ṭuantlang vivo ding a thupi zet thu ti pawl tla India Prime Minister Narendra Modi in a ngan a si. Ṭio Falam tlung duh pawl hrang mawṭaw tawlrelsak. Tahan le Hakha lam ih raltlan pawl Falam tlung an tam thlang vekin Ṭio le Zokhawthar lam ih raltlan pawl khal Reverend No Bual Hrang le Kelvin Paing Paing in an tawlrelsak ding thu theih a si. Ṭio le Zokhawthar ih raltlan tlung duh pawl cun 7085224615 ah suhhlam theih a si ih June ni 5, 2026 zingpit ah an pok ding a si. Salai Siang Cung Luai ih nganmi Falam ah hlawhfa paam a tlung. Hlawhfa paam a tlung. Tufang Falam khuapi sung cu Falam kiangkap khualam pawl ral an kian ve cio thawn le mah le inn lam lo lam hnaṭuan ṭul ve ah hlawhfa lak ding a har. Hinak ih mipi kan tam deuhdeuh a si len hlawhfa lak ding kan daih aw lo deuhdeuh men ding. Khualam ih a ratu umsun sungin hlawhfa lak ding a co in kan co aw thei lo rori. Lettama man hi a tlangpi thu in rawl cawm lo ah 30,000, 35,000 lak a si ih, nica ṭuan hi rawl cawm lo ah 20,000, 25,000 lak a si. Falam khuasung ih a um ciami lettama nica ṭuan le Falam kiangkap ta sawm in lehlang ih Falam a rak ratu lettama nica ṭuan timi tlunah ṭhumaw in tla a ret a dangdang lai hrih. Falam khuapi ih a thleng sunmi pawl cu furpi sung kan lut zik thawn mah le inn lam cio ṭuan ṭul ah hei a daih in kan daih aw thei lo. Nitin ruah a sur deuh thawsap bai. Zung tinkim nih le hlawhfa an rak ṭul, inn tin nih le kan rak ṭul ve. Sumpai a um le um lo cu ret ṭhat hrih in, sumpai a um hmanah tufangte lei ding a vang um lo, sor ding um lo timi lak ih a har caan ah siseh, a nom caan ah siseh, Falam rori lawng ti ih a tlaihsantu hrangah ṭang hrih a ṭul ko. Cahnah men bangin kawpi tuah awk theih sisehla, a sawmtel ih kawpi tuah awk mai ṭha a si nain. Falam ṭhansonak ding ka ruah dan mipi au aw. Falam khua le Falam peng a ṭhanso ding hi Falam mi le sa le Falam hnahthlak kan zate ih duhmi a si cio. Falam a ṭhansonak ding hrang lamhlat lamnai in a rak tawlrel rerotu khal an tampi. Hmansehla duh vek cun a ṭhangso thei taktak lo. A ṭhanso thei lonak a hrampi cu ramkhel ṭhat lo ruangah a si timi hi a tlangpi thu ih ruah ciomi a si. Curuangah khat le khat mawhthluk aw ding a theih lo a si. Amah lawngte kan ṭhansonak ding hrang ruahnak hlawm aw hi thuṭha a si tiah ka ruah ve ruangah ruahnak ka hun lo hlawm ve hai ih a ṭha nan timi tete lak in thazaang a thar ih lak cio ding ka lo sawm duh a si. A pakhatnak ah Falam ṭhansonak hrangah kan milian pawl an thupi tuk. Falam milian tampi cu Kale, Mandalay le Rangoon lamah an rak vai ṭheh. An hnaṭuan ih zir in an vai ti cu theithiam sak cio a si. Tualsung laihlumtu pakhat dinhmun ih ka dil duh sawn cu Falam ah inn le lo ṭhaṭha khal sak hai sehla an neihsiah le sumpai pawl hawl an thiamnak hmangin Falam ah company fate tel rak din hai sehla, company ti tikah private tlawng, private sizung, university, pumcawmnak tlawng le khuasung municipal hnaṭuan contract lak pawl tiang a tel a si. Cuvek ṭuan ding cu Falam vek ah a miat a tam zet lo ding nain milian pahnih thum an ṭangkom ahcun a cang thei tuk ding a si. A pahnihnak cu tualsungmi vai bet nawn hlah sehla, Falam ihsin kan vai tam tuk zo. Cuti ti tikah Falam tualsungmi pawl hmun dang ih kan vaih tikah mawhthluk ding cu kan si ve lo. Tulai boruak tla ahcun mawhthluk cu sim hlah, bomnak pek bet ṭul rero kan si. Tulai cu ramdang feh ih sum hlawhsan a si vekin kan sum lut sung ih tawkfang kha thingkung cinnak ah hmang cio sehla, Falam peng sungah hin memu, thawphat, zawngṭah, rulhreng kuang, titṭawti le lakphak kung ti pawl an ṭha zet. Ramdang ihsin donmi sumpai lakih a hrekkhatte thawn thawphat kuang 10 hrawngte cin hmanah a tikcu a kim ih a rah ṭhat ahcun patam lo innsang hrang kum khat daih fangfai lei a theih ding ka zum a si. A cu khal cu tualsung mi tampi ih theih cia le tuah rero zomi a si. Tha kan pek sinsin ahcun kanmai ram sungah ti le rawl khopkham teih kan ngah dan ding lamzin pakhat khal a si ve tiah ka ruat. A pathumnak cu innsak thei dinhmun pawl in Falam ah innsak cio sehla ti hi a si. Hi cu a sim a ṭul lo tiah ruahnak a um men thei. Asinain mi hrekkhat cun Falam khua le Falam peng sung vek Laitlang khua pawl ih um taktak an huam lo. Kale phairawn lam ih um an duh deuh. Cu khal mawhthluk ding a um cuang lo. Mai duhnak hril a si ko. Hmansehla Falam ah innsak thei pawl in inn tampi an sak a si ahcun inn san ding a tam ding ih inn sangtu khal a tam ding a si. Ziangahtile mi inn tang luah hnakin inn pumhlum ih san lawlaw kha a nuam sawn a si. Halkha lam unau milian innsak thei pawl cun khui hmun an va um khalah an khuapi ah inn an sak ta ih midang an hlan lo hmanah an sungkhat unau an luahter men. Cutin an sungkhat cun innsan man paisa heu lo tein an nung thei a si. A netnak ahcun Falam ṭhansonak ding hrangah lamzin, electric le meisa ṭha ti pawl cu lo theih lo a ṭulmi an si ih, cu pawl a ṭhat lo ruangah Falam mi tampi an rak vai zo ti khal kan hmuh reromi a si. A vai kan tam tikah mipum kan mal ih, mipum kan mal tikah paisa khal a mal vivo a si. Leitlun ramkip um Falam mi le sa pawl kawhkir thluh a theih nawn lo. A um cia le a kir thei hrekkhat in dinthar thei sal kan zuam a ṭul. Lawlaw se, ram ṭhat lo ruangah, sumhlawh ruangah, dam lo ruangah, ziangvek thuhla ruangah Falam ah um thei lo kan si hrih khalah Falam ah inn pakhat tel neih ve ka zuam ding ti hi a hleice in mino pawl forh ka lo duh a si. Falam ṭhansonak a muril key point taktak cu kan mifim pawl an rel ringring vekin mipum tam ding kha a si ih, mipum tam ding cun umnak remcang inn le lo ṭhaṭha kan neih tam a ṭul a si. Ziangvek boruak sia khal in Falam tundin duhnak lungput a kham thei lo ih, a tak ramah ṭuansuak vivo a sinak hrang thlaza ka cam a si. Tuzing kan thuthang cu hi zat in kan duhtawk hrih ding. Zan lamah thuthang a thar thawn kan tong aw sal ding.